El grito de mi madre resonó en la sacristía como un trueno en la Sierra Nevada: no la mires. Es como si no existiera. Mi hermana Sonia, con los ojos muy abiertos, se apartó de mí como si yo fuera un fantasma. Y en ese instante, el mundo se rompió en 3 pedazos irregulares: ella, yo y el secreto que nos devoraba a ambas. Corrí por las calles de Granada, el Albaicín subiendo como una herida abierta bajo mis pies, mientras las lágrimas quemaban como aceite hirviendo. Y juré que nunca más dejaría que un nombre olvidado me quitara el aliento. Pero entonces, en la penumbra de mi habitación, el teléfono vibró con una noticia que me heló la sangre: Trilliza perdida de Granada ilumina Times Square. Y ahí estaba ella, mi sombra, mi hermana, reclamando el cielo de Nueva York con luces que yo nunca pude encender. Me llamo Inés. Y en Granada, donde las calles se enredan como los secretos de una familia rota, siempre he sido la mitad de una ecuación que nunca cuadraba. Nací en el corazón del Albaicín, en una casa de paredes encaladas que olían a jazmín y a pimentón ahumado. Pero mi nacimiento no fue una celebración, sino un susurro ahogado. Éramos 3, Sonia, yo y la que no debía ser nombrada. Mi madre, con sus manos callosas de la bandera y su fe católica tan férrea como las rejas del Sacromonte. Nos crió como si fuéramos 2. No 3. Dios nos pone pruebas, decía ella, mientras ocultaba a mi hermana pequeña en el sótano, alimentándola a escondidas como a un animal herido. ¿Por qué? Porque en 1995, en una España que aún lamía las heridas de Franco, una familia pobre con trillizas era una carga que el pueblo no perdonaba. 2 hijas bastaban para los subsidios, la tercera era un error. Un estigma que mi padre, un gitano errante que desapareció antes de que yo caminara, había legado como una maldición. Sonia y yo crecimos pegadas como las uvas en un racimo, inseparables en los patios de la escuela donde los niños nos llamaban las gemelas del diablo por nuestros ojos verdes heredados de quién sabe qué rama olvidada del árbol genealógico. Ella era la valiente, la que trepaba a los tejados de las cuevas del Sacromonte para robar higos y me los traía envueltos en su pañuelo, riendo con esa carcajada que hacía eco en las callejuelas. Yo era la soñadora, la que dibujaba mapas imaginarios de escape en las servilletas de la tasca de mi tío, soñando con un mundo más allá de las murallas nazaríes donde nadie nos juzgara por ser mujeres que se miraban demasiado tiempo en los ojos. Pero el secreto latía bajo el suelo como un corazón enterrado. A veces, en las noches de Ramadán cuando el barrio se llenaba de luces y cantos moriscos, oía llantos ahogados desde el sótano. Es el viento, mentía mi madre, cruzándose el pecho con el rosario. Sonia lo sabía también, lo veía en cómo evitaba las escaleras, en cómo sus abrazos se volvían más apretados, como si temiera que yo me desvaneciera. Éramos amantes antes de saber qué significaba la palabra. A los 16, en el jardín secreto detrás de la mezquita mayor, nos besamos por primera vez bajo un limonero en flor. Sus labios sabían a sal y a promesa. Y en ese beso, el mundo de Granada se abrió como una granada madura, derramando su jugo rojo sobre nosotras. Somos una. Inés, murmuró ella contra mi cuello. Y yo creí que era verdad, que el secreto no nos alcanzaría. Nos mudamos juntas a un piso diminuto en el Realejo cuando cumplimos 20. Huyendo de la casa materna que olía a culpa y a incienso. Sonia trabajaba como guía turística en la Alhambra, contando historias de sultanas y visires con esa voz ronca que me erizaba la piel. Yo era camarera en un bar de tapas cerca de la Plaza Nueva, sirviendo albóndigas y vermú a extranjeros que no sabían que cada sonrisa mía era un velo sobre el vacío que me carcomía.
Nuestras noches eran un refugio, cocinábamos paella en una sartén abollada. Bailábamos flamenco descalzas hasta que el suelo crujía. Y nos amábamos con la ternura de quien sabe que el amor es lo único que no se rompe fácilmente. Algún día iremos a Madrid. O a Barcelona. Decía ella, trazando rutas en mi espalda con sus dedos. Lejos de aquí. Donde nadie nos pida explicaciones. Pero los secretos no se van, se pudren y brotan como setas venenosas después de la lluvia. Todo empezó con una carta. Una de esas que llegan sin remitente. Arrugada como la cara de un viejo moribundo. La encontré en el buzón un martes de feria. Cuando el aire olía a churros y a jazmín. Querida Inés. Tu hermana vive. Búscame en el convento de las Agustinas. Firmado, una amiga de la sombra. Mi corazón se detuvo. Hermana. Sonia estaba en el baño. Canturreando una copla de Lorca. Ajena a todo. No se lo dije. No podía. En cambio, guardé la carta bajo el colchón. Como si así pudiera aplastarla. Y seguí sirviendo cañas con manos temblorosas. Esa noche. Mientras Sonia dormía a mi lado. Su pecho subiendo y bajando como las olas del Mediterráneo. Me levanté y caminé hasta la ventana. Granada se extendía abajo. Un tapiz de luces titilantes como estrellas caídas. ¿Quién eres? Susurré al vacío. Pensando en la trilliza que mi madre había enterrado viva en mentiras. Al día siguiente. Mentí a Sonia sobre un turno extra y fui al convento. Un edificio de piedra fría en las afueras. Donde las monjas caminaban en silencio como fantasmas con hábitos. La hermana Clara me recibió en un patio sombreado por olivos centenarios. Era una mujer de unos 60. Con ojos hundidos como pozos y una voz que raspaba como grava. Tu madre trajo a la niña aquí hace 28 años. Dijo sin preámbulos. Ofreciéndome un vaso de agua turbia. La llamó Lucía. Pero tu madre insistió en que no tuviera nombre. La criamos como nuestra. Pero siempre supimos que volvería a ti. Me mostró una foto desvaída, 3 bebés idénticos en una cuna improvisada. Envueltas en paños blancos. Yo en el medio. Sonia a la derecha. Y a la izquierda. Ella. Lucía. Mis ojos. Mi nariz. Mi boca. Un espejo roto. ¿Por qué ahora? Pregunté. La voz quebrada como una rama seca. Clara suspiró. Cruzando las manos sobre el hábito. Porque Lucía se ha ido. A América. Nueva York. Para ser exacta. Quería ser artista. Pintora. Tu madre lo supo y... Bueno. Las madres hacen lo que sea por proteger. Proteger. La palabra me quemó la lengua. ¿Protegernos de qué? ¿De la vergüenza de ser 3 en un mundo que ya nos marginaba por amar a mujeres? Regresé a casa con la foto en el bolsillo. El peso de ella como una piedra en el estómago. Sonia me esperaba con una tortilla de patatas humeante. Su sonrisa iluminando la cocina cutre. Estás pálida. Mi amor. ¿Qué pasó? La abracé fuerte. Inhalando su olor a lavanda y a alhambra. Y mentí de nuevo. Nada. Solo el calor. Pero en mis ojos. Ella vio la grieta. Sonia siempre veía las grietas. Los días siguientes fueron un torbellino de dudas. Soñaba con Lucía, la veía correteando por el Albaicín. Riendo con nuestra risa. O llorando sola en un sótano infinito.
Sonia notaba mi distancia, nuestras noches de pasión se volvían conversaciones tensas. Sus manos buscando las mías en la oscuridad. Háblame. Inés. Somos nosotras contra el mundo. Lo intenté una vez. Al borde del sueño, si tuviera una hermana perdida. ¿Me odiarías por no decírtelo? Ella se incorporó. La sábana cayendo como una cascada blanca. ¿De qué hablas? Tú solo me tienes a mí. Y en ese solo. Oí el eco de mi madre, es como si no existiera. La primera grieta grande se abrió en la Feria de las Flores. Cuando el barrio se llenaba de carruajes pintados y flamenco que hacía vibrar las venas. Estábamos bailando en la plaza. Sonia con un vestido rojo que le ceñía la cintura como una promesa. Yo con flores en el pelo. Cuando vi a mi madre al fondo. Hablando con un hombre de traje oscuro. Él era periodista. De un periódico de Madrid. Y sus palabras flotaron hasta mí como humo, la historia de las trillizas de Granada. Una de ellas desaparecida. Sería un bombazo. Mi madre palideció. Pero él insistió. Sacando una grabadora. Corrí hacia ellos. El corazón martilleando como un tambor gitano. Vete. No hay historia aquí. El hombre me miró. Curioso. Tú eres Inés. ¿Verdad? La del medio. ¿Y tu gemela? Sonia. ¿Dónde está la tercera? Sonia llegó en ese momento. Atraída por el alboroto. Y vio todo, mi pánico. La grabadora. La menciona a la tercera. Sus ojos se oscurecieron como el cielo antes de la tormenta. ¿Qué es esto? ¿Inés? ¿Otra? La arrastré lejos. A un callejón estrecho donde el olor a rosas aplastadas nos envolvía. Allí. Jadeante. Le conté todo, la carta. El convento. Lucía. Las palabras salían como un río desbordado. Ahogándome en detalles que había guardado como veneno. Ella escuchó en silencio. Su rostro una máscara de piedra nazarí. Cuando terminé. Me miró con una tristeza que me partió en dos. Me lo ocultaste. A mí. Tu amor. No era ira, era peor. Era decepción. Esa que se clava como una espina en el alma. Esa noche. No dormimos. Sonia se sentó en el balcón. Fumando un cigarrillo tras otro. El humo subiendo como oraciones no contestadas. Yo me acurruqué en la cama. Abrazando la foto de Lucía. Preguntándome si el amor podía sobrevivir a un secreto tan grande como el nuestro. Al amanecer. Ella entró. Se arrodilló a mi lado y me besó la frente. La buscaremos juntas. Pero prométeme, no más sombras. Asentí. Aliviada. Pensando que éramos invencibles. Qué ingenua. Buscar a Lucía fue como desenterrar un tesoro maldito en las arenas del desierto de Almería, cada paso revelaba más arena. Más mentiras. Y al final. Solo espinas. Empezamos con lo obvio, el convento nos dio una dirección vieja en Sevilla. Pero era un piso vacío donde solo quedaba el eco de un vecino que recordaba vagamente a una chica callada con ojos de gato. Sonia. Con su tenacidad de guía que conoce cada recoveco de la historia. Contactó a antiguas conocidas de la Alhambra. Mujeres que habían oído rumores de una pintora gitana que se fue a Madrid huyendo de un novio violento. Pero no era violencia de puños, era la violencia del silencio. La que mi madre había tejido alrededor de nosotras como una red de araña. Mientras tanto, nuestra vida en Granada se resquebrajaba.
El periodista de Madrid no se rindió, empezó a rondar el bar donde trabajaba, haciendo preguntas a los clientes sobre las gemelas lesbianas y su hermana fantasma. La palabra lesbianas se susurraba en las tapas. Y de repente, las miradas de los habituales se volvían punzadas. Una noche, un borracho me acorraló en la cocina. Sois pecado. Tú y tu hermana. Dios castiga a las que se aman mal. Le tiré un trapo sucio a la cara y salí corriendo. Pero el daño estaba hecho. Sonia, al enterarse, dejó su trabajo en la Alhambra. No puedo contar historias de amor eterno si la mía se deshace, dijo, con voz quebrada. Nos mudamos a un apartamento más pequeño en el Zaidín, un barrio obrero donde el ruido de los tranvías ahogaba los llantos. Allí, en las noches frías de otoño, cuando el viento del Darro traía olores a castañas asadas, profundizamos en nuestra búsqueda. Sonia Akeo bueno. Convenció a un amigo informático para rastrear correos electrónicos. Encontramos un rastro. Lucía había estudiado Bellas Artes en la Complutense. Había expuesto en una galería de Malasaña. Y luego, nada. Desaparecida en 2015. Rumbo a Nueva York con una beca dudosa. Es como si se evaporara, murmuró Sonia, pasando las páginas impresas por la mesa coja. Yo asentí. Pero en mi interior, una voz susurraba, igual que la enterraron. El conflicto estalló en Navidad, cuando mi madre apareció en nuestra puerta con un plato de turrón y ojos rojos como granadas maduras. He oído que la buscáis, dijo, sin preámbulos, dejando el plato como ofrenda de paz. Sonia la invitó a pasar. Pero yo me quedé en el umbral, el frío colándose por mis huesos. Madre. ¿Por qué? ¿Por qué la escondiste? Ella se sentó en el sofá raído, las manos temblando sobre el regazo. Por vosotras. El subsidio solo daba para 2. Si salía a la luz, nos quitaban todo. Y además, era débil. Nació con un corazón murmurante. El médico dijo que no duraría. Mentira. Lo supe en su mirada esquiva, en cómo evitaba nombrarla. Sonia. Siempre la pacificadora. Intentó mediar, señora. El amor no se divide en porciones. Inés y yo lo sabemos bien. Mi madre la miró entonces. Por primera vez. Con una mezcla de asco y piedad. Amor. Eso que hacéis no es amor. Sonia. Es confusión. Y ahora, con esto de la hermana, vais a arrastrar el nombre de la familia por el barro. El aire se espesó como niebla en el Genil. Yo exploté el nombre. Nunca le diste un nombre. La llamaste error. Mi madre se levantó, el rosario chasqueando contra su pecho. Mejor error que vergüenza. ¿Y tú? Con tus pecados. No eres mejor. Salió dando un portazo, dejando el turrón intacto como un sacrificio rechazado. Sonia me abrazó mientras yo sollozaba contra su hombro. Pero en sus ojos vi la duda por primera vez. ¿Y si tiene razón? ¿Inés? ¿Y si buscarla nos destruye? No respondí. En cambio, esa noche, rebusqué en las cajas de mi madre que había traído de la casa vieja, cartas amarillentas, fotos borrosas. Y al fondo, un pasaporte caducado a nombre de Lucía Fernández. Fecha de nacimiento, misma que la nuestra. Destino, Nueva York. La encontraremos.
Juré. Besando a Sonia con desesperación. Ella correspondió. Pero el beso sabía a despedida. La traición llegó sutil. Como el veneno en el gazpacho. Sonia. Presionada por las facturas que se acumulaban el alquiler. La comida. Los sueños postergados. Aceptó un trabajo freelance para ese mismo periodista de Madrid. Solo una entrevista anónima. Me dijo. Con las mejillas sonrojadas. Para pagar el vuelo a Nueva York. Imagina, las tres juntas en la Gran Manzana. Confié en ella. ¡Qué error! Una semana después. El artículo salió en portada, La trilliza olvidada, el escándalo gitano de Granada. Detalles que solo Sonia conocía, el sótano. El convento. Incluso nuestro amor. Descrito como la unión prohibida que impulsó la búsqueda. Me sentí violada. Expuesta como una herida abierta en la plaza de toros. Corría su trabajo temporal en una cafetería del centro. Donde ella servía cafés con leche a turistas. Me vendiste. Grité. La voz rompiéndose en el bullicio. Los clientes se volvieron. Pero a mí no me importó. Sonia palideció. Dejando caer una taza que se hizo añicos como nuestro mundo. Inés. No. Era para ayudarnos. Él prometió anonimato. Pero no lo fue. Mi nombre. Su nombre. Todo al aire. Esa noche. En el apartamento. Nos gritamos hasta que las gargantas ardieron. Te lo advertí. Los secretos nos protegen. Sollocé. Ella contraatacó, los secretos nos matan. Míranos, prisioneras de tu madre. De tu miedo. Se fue al amanecer. Con una maleta y un billete de tren a Sevilla. Necesito espacio. Para pensar si esto vale la pena. Sola. Granada me aplastó. Caminaba por la Alhambra como un espectro. Tocando las paredes donde los amantes moros habían grabado juramentos eternos. El artículo se viralizó, vecinos que antes me saludaban ahora cruzaban la calle. Murmurando la lesbiana de las trillizas. Mi madre llamó una vez, te lo dije. Ahora. Todo perdido. Colgué. Pero su voz se quedó. Un eco en mi cabeza. Entonces. El giro. Una email de una galería en Nueva York, Lucía Fernández expone en Times Square. Sombras de Granada, una retrospectiva. Adjunto. Una invitación. Mi hermana. La olvidada. Había pintado su dolor en lienzos que ahora iluminaban el mundo. Lágrimas ciegas. Me compré un billete con mis ahorros. Volé a Nueva York sola. El corazón latiendo como un duende en la sierra. Nueva York era un caos de luces y sombras. Un contraste brutal con la serenidad empedrada de Granada. Times Square me golpeó como un vendaval atlántico, pantallas gigantes parpadeando anuncios de relojes y perfumes. Multitudes arremolinándose como hormigas en un hormiguero roto. Busqué el nombre de Lucía entre el brillo. Y allí estaba, un cartel digital de 30 metros. Su rostro, nuestro rostro proyectado en píxeles azules y dorados. Lucía Fernández, de las cuevas del olvido a la luz eterna. Debajo. Sus pinturas, abstracciones de rojos granates y verdes esmeralda. Formas que evocaban el albaicín retorcido en agonía. Mujeres entrelazadas en abrazos imposibles. Mi hermana no había muerto, había renacido en lienzos que gritaban lo que nosotras habíamos susurrado. La exposición estaba en una galería cercana. Un loft en Chelsea con techos altos y olor a trementina fresca. Entré temblando.
El jet lag mezclándose con el pánico. La gente charlaba en inglés rápido, sorbiendo vino tinto de copas altas. Ajena a mi tormenta interna. Y entonces la vi, Lucía. De pie frente a un cuadro que representaba 3 siluetas fusionadas en una. De espaldas a mí. Tenía 30 años exactos. Pero parecía más joven. Con el cabello negro recogido en una trenza floja y un vestido sencillo de lino blanco que caía como una cascada. Se volvió al oír mi voz quebrada, hermana. ¿Eres tú? Nuestros ojos se abrieron como portales al pasado. Inés. Murmuró. Y en esa palabra. El tiempo se dobló. Nos abrazamos en medio de la sala. Ignorando las miradas curiosas. Nuestros cuerpos encajando como piezas de un rompecabezas nazarí. Ella olía a pintura y a jazmín. Un eco de casa. Te busqué. Sollocé contra su hombro. Madre dijo que. Lucía se apartó suavemente. Su mano en mi mejilla. Madre mintió. Sobreviví al corazón débil porque era fuerte en el alma. Me fui para no ser la sombra de nadie. Hablamos durante horas. Sentadas en un rincón con vistas al Hudson. Mientras la ciudad rugía afuera. Me contó todo, el convento como cárcel dorada. La huida a Madrid con una beca robada. Los años de hambre en Nueva York pintando grafitis en el subway hasta que un marchante la descubrió. Pinté para ti y para Sonia. Dijo. Mostrando un lienzo pequeño que guardaba en su bolso, 2 mujeres bailando flamenco bajo la luna de la Alhambra. Idénticas a nosotras. Sabía que existíais. Una monja me lo contó todo. Lágrimas rodaron por su rostro, surcando las líneas finas de una vida dura. Pero el secreto me convirtió en artista. El dolor es el mejor pigmento. Le hablé de Sonia. De nuestro amor roto por la búsqueda. De la traición del artículo que ahora. Ironía cruel. Había hecho famosa a Lucía. El periodista me contactó aquí. Confesó ella. Quería mi historia. Le di lo justo, la trilliza olvidada. No mencioné nombres. Pero el mundo conectó los puntos. Reímos. Una risa amarga que aliviaba el peso. Por primera vez. Éramos 3. No 2 y media. Pero el alto trámite llegó con un mensaje de Sonia. Vi las luces en Times Square desde Sevilla. Tu nombre, nuestro nombre, ilumina el mundo. ¿Dónde estás? Mi pulgar tembló sobre el teclado. ¿Perdonarla? ¿Volver? Lucía me miró. Su mano en la mía. El amor verdadero no es perfecto. Inés. Es como Granada, lleno de grietas por donde entra la luz. Llamé a Sonia esa noche. Desde el balcón del hotel. Con la Estatua de la Libertad parpadeando a lo lejos como un faro. Ven. Le dije. Lucía nos espera. ¿Y yo? Te espero. Sonia llegó 2 días después. Demacrada pero con esa sonrisa que derretía mis defensas. La encontré en el aeropuerto de JFK. Con una maleta ligera y un ramo de flores silvestres envueltas en papel marrón. Perdóname. Fue lo primero que dijo. Y yo la besé allí mismo. Entre el ajetreo de maletas y anuncios. Sin importarme las miradas. Lucía nos recibió en la galería esa noche. La exposición cerrando con un evento privado. Las 3 nos paramos frente al lienzo de las siluetas fusionadas. Y por primera vez. El cuadro tenía sentido, no éramos sombras separadas. Sino una luz compartida. No todo se resolvió como en un cuento de hadas andaluz.
Mi madre. Al ver la noticia en la tele granadina. Sufrió un colapso, la visité de regreso. Semanas después. En su casa del Albaicín. Estaba en cama. Frágil como una hoja de otoño. El rosario entre los dedos. Lo siento. Murmuró. Y en esos ojos nublados vino maldad. Sino miedo, el miedo de una mujer que creció bajo el yugo de un régimen que castigaba la diferencia. Perdóname. Hija. La abracé. Y en ese abrazo. El secreto se disolvió como sal en el agua del Darro. No la absolví del todo, las heridas tardan en cicatrizar. Pero entendí, el perdón no es olvido. Es espacio para respirar. Sonia y yo volvimos a Granada. Pero cambiadas. Abrimos un pequeño taller de arte en el Realejo. Donde Lucía nos visita cada primavera. Trayendo lienzos que capturan el alma de nuestra ciudad. Enseñamos a niños del barrio a pintar sus verdades. Sin importar si son rectas o torcidas. Nuestro amor. Ahora. Es público, caminamos de la mano por la Plaza Nueva. Besándonos bajo los naranjos sin velos. La gente murmura aún, Granada es así. Un pueblo disfrazado de ciudad. Pero las luces de Times Square nos recordaron que el mundo es más grande que los juicios. A veces. En las noches de luna llena. Cuando el Sacromonte canta flamenco. Me despierto y miro a Sonia dormida a mi lado. Su rostro sereno como el Guadalquivir al alba. Y pienso en Lucía. En Nueva York. Pintando bajo rascacielos que tocan el cielo. Somos tres. Al fin. No olvidadas. No divididas. Iluminadas. Cada una a su manera. En el vasto tapiz de la vida. ¿Y si el destino nos pone más pruebas? Las enfrentaremos juntas. Porque en el amor. Como en el arte. Las sombras solo hacen brillar más la luz.